chicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plan B bune chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na Ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Na kwa niro mwanchu murigereria Ndizi TV na ande ninga kingi yangu kwaregania asemesa ya mangana maya tororengana raria yatua kwareganire kurumambia weikachinga kiechiga inyora Chinsa nsasaba yabono mugaso chitariki 31 omutinyi 12 omwaka w'echirigwi 2020 noyomo ekaroreri tukolio mwelyo kegima aso mwaka oyo iga w'echirigwi 2020 noyomo namange na kwareganirie aso mugasobo noiga igoto suka kurinde gendera gutubwatia gwetera sensemo ye mitandao Facebook na bagotonyora Ndizi TV News Twitter tonyore @Ndizi TV News na boigo YouTube no togotoka buna Ndizi TV News igonyegenete nga mbiyogenderete kaba mona inche gwika omwelyo nkwira nanda segekeke kirobusyo egere nkumanye. Na kwareganire mwanchu murigereria ncheni gonkuru kwa Sara Nyarangi Ontita ekeroto gochaka na magombo korwa sensemo ya liagongera egotoka se ward ya Sengera Bosoti ase constituency ya Bumachoge chache asabarai ao boigo nabantu bagenderete komwa amagombo omukonyi bomugabana we county ya Kisii omoske Joash Mangi asoko musiria mamumwabo nigo abantu batumira magomba bene na komotebia anyare ko baga kobo moremereria chinga kiechiga cy'ubukendo. Na intoni watogotuma engora ya itu gochia se omukonyi bw'omugavana Joash Mangi asoko musiria mamumwabo gosuka gochimotwe magaga y'omubunge oyo kabeire bwensemo yabo basi Chris Obure kororia bene eganga yayo gochia koligia ekerogo ky'obugavana ase county ya Kisii na goteba buna nigo araliye ekerogo ekyo ase ntunde y'emyaka 5 yoka bona bamenyi korwa sensemo yabo basi nigo besokire
na gutuguterare eganga yobure kurigia ekeruge kyo bogavana na goteba buna engakinigo ya ikire abasae bagwenerete kubikwa ase oburai na itabire na tebire yes umwaka ugoja nimbe yo mubali bakurwanirira ikirugo kyo ubugavana se county ito ya Kisii onto musigete myaka yaje tigati to mugorere kibutu nyetabuga ati ali siombe ege ntongera ariko tonganya igoro ngategete myaka 5 we don't want to tete muntu koire myaka 5 tete to muntu koire myaka 10 ali igoro nanga ine tabanto onyochie to kutangasa ngento bogetutu nanda ali asa to misire tikochi tumekata tutete mwa tubiraro tonganya myaka 5 13 ubura igare ento zo yominto ongwaye kamotebia nere bono qualified to ko governor ibagari aye yobura amaskani aye tuka governor ngwaye chikura chose pitia bo basi okoba ya maskani yobure ngaito ko ika 2017 na ya yenteke na mai to kosena bakire iga na bono ngwaye obeiro otwale mechando inje tagete keruge takeira nabake abamule bisora batakere kwa gwekerugeke koruriria omugako ito konye arengo ronche kwanza konye tinda iboru 1969 konye tinda iboru na baro bugambi twakamatera iri bune imwana bike kakyo tarenge gwancha omugako obure bune sokoro yare gonte bikarenga o chisokoro cyare goteba tobekere omomuromoke egesicho agambe omomuromoke ninga abantu baminto nabarai ao nigo bagenderete gwikirana ase omosangererekano ime ya Kakamega ase geti gia Bukungu Stadium abo ase egesaku kiomoluya kerache gukwanirana buna ningo barache kwa okoboko ase obochori bogocha omwaka o 2022 abarai ao bagenderete gwikirana ngamo na Raila Odinga yoro murai wiki ama kia ODM na ndo kagere gochakoba omogani bwesiko ase omosangerekano bwetiko lya lero Francis Atwoli oyore omoliki omanena ase kiombe gia kotu oyoboigo ore omwaregani omonene bw'omuyego oyo ogokoreka ase geti gia Bukungu Stadium omugavana we county ya Kitui Charity Ngilu boigo no omobunge gose ongo sabo kwa bero mwanchu muligereria o SK Masharia nere ngoikiranare ase omusangerekano yoboigo mugavana we county ya Kisii James Ongwae ngoikiranare ase nsemeyo mugavana we county ya Kakamega Wycliffe Oparanya ngoikiranare ase omusangerekano yo boigo oyo tenerete amangana yechi county gose obolendi omoske Eugene Wamalwa nerbo igongwe kiranare ase omusangerekano yo nyora omusangerekano yo nigo nyorire okwamererio gotindi korwa ase abaraibande abo banyara ko babagukwana asa matuka bwango igabuna mbali goche gwanchera omusangerekano yo gokoreka buna yarobeire korende mbagenderete gwikirana aroro elio goche gukwanira amangana asiasa asensemo ya Western ndogandere okubwatelia oroboti rumanchu murigeria senchera yo boikirano ochekoro nyora chikuraga chinsa gose ensa eyemo yabono mogoroba kurugaiga asemesa ya mangana amaya ko suka goche motumo anchwa umurigereria umurai we kiama kia ANC Musalia Mudavadi nigabaganire abakenya bonsi omwako omuya bwa magenderero oyotora chakeri tukulia ankyo nigoboigo Musalia atebirubuna omwako yoiga o 2021 nigobeiro omwaka bwa mangana amabe gati abo boroire bwa COVID-19 ogwa kwa gwenchara gochia sabanto ao amangana yoborendi niganyariko bakago kuna mono aso mwako yoiga asaboigo abasabiro morembe na kubulia abantu bonsi koba abalemereria. Wish to send a warm message of goodwill and Happy New Year greetings to my fellow Kenyans, wherever you may be in the country and beyond. As we say goodbye to the ending year, we are at the same time set to enter a most critical year in our country's history. For the new year, 2022, is yet another transitional year when the old regime must give way to a new one, as is now the tradition
in our evolving democracy. As we edge in towards the new year, it is useful to briefly recall where we have been before focusing on where we wish to go. The past 2 years, 2020 and 2021, have been most traumatic for Kenyans and indeed for the rest of the world. We came under siege from the COVID-19 pandemic and the attendant challenges. For us in Kenya, the pandemic only worsened an already staggering economy and an overloaded health sector. The labor sector. Kenyans have lost their sources of income and even lost confidence in themselves. It almost sounds hypocritical to wish our long-suffering people a happy and prosperous new year when most indicators are that 2022 will be another difficult year. Yet we must not lose hope, for sometimes hope is all there is to live for. Remarkably, 2022 is indeed the year of hope. The year offers the country the opportunity to reboot and restart despite the burdensome challenges that will follow us into the new year. Ababunge abo baigo bari ababwatani b'ekyama kya UDA korwa chinsemo cha Western bano nigo batebire bunati bali guca gwanchira obwetiwa kwa muswada bwe bill iyo erase bunge iyo eganetie guca kubuna ebyama na korosia obwamo nigo batebire buna muswada iyo tobwateteri chiko buneganeire nande iyo nere sababu bagenderete ko yuamereria asa magacho yebunge bakora wana Didmas Baraza oyoro mubunge okimilili na bamwe abakuru asi chinsemo cha Western nigo batebire baguca kwenekia buno muswada iyo toli guci weta oyoro berire guca gokorekana chitariki sano cy'umutinyo goja. Sisi kama wa Kenya tutaendelea kupinga sheria mbovu ambayo inakuja kuharibu nchi yetu. Vita dhidi ya sheria mbovu ni vita ambayo wananchi wa Kenya hatuwezi tukashindwa. Ikiwa ngumu zaidi, lazima tushinde vita hivyo kwa awamu. Kwa sababu ya sheria dhuluma ambazo zinataka kuletwa Kenya. You cannot just lock democracy of our people. Uko na rafiki kamili. Kwa hivyo nyinyi mshikilie, sisi Bungoma tumeshikilia. Ayunga tiyali mwanchu muligeria tugenderete gukwarganiria kuruga igase studio ochiko ya nyora na inda senchira yo bwenge chikoraga chinsa ikomi chabano mogoroba kolendense ya mone chinsa isato chabo tukono ochiko ya nyora a senchira yo bwikirano iwangwa kangambi ya mono kirage aso wancha kuligeria mangana ya a senchira yo bwikirano kuruga iga asemesa ya mangana maya gendera ko baime ya Ndizi TV nero bwansu bomogusi nyoranga mangana maya uchakira chinsa ikomi mwancho muligereria nigogo chako ya nyora korwase omoboganyo o Camel Park abono to chako ba live egere to kulire omwaka o 2021 nyora chikoraga chinsa ikomi na machabono mogoroba no chikumira na antipapa virus asomorobelyo yabwe chingero cheito ime Ndizi TV korwa asomoboganyo yo o Camel Park alituko lialero igombe mona sana wachora kuligereria mangana maya korwa Ndizi TV tumera nande chikoraga chinsa ikomi na ndo inyolenga nigo togenderete kuganiria omwaka omuya gwechiri gwibere na merongo ebere nebere oyo nyasaye karanche togo chakali tukolia ankyo lituko lya Jumamosi mbio mono omo producer ne John Kibati na Janet Nyamwamu asoko ene kyanga mangana ya amwanchu muligeri oyanyorire asenchira yobwekiranu wayigotindiko mweba oyo Minto Brighton Makori ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita.
mugusi kero muntu nabwata omuganoye kurwa iboretwe goikabono kurende ngero igentekemo kegwatanana omugano yomo